Na tũithi kĩsũanĩ, nduuthĩ nĩsyookĩla nthĩnĩ wa ũmbano wa kũtanĩa mũthenya wa aka kĩwanzanĩ kya Tononoka mũsyĩnĩ wa Mombasa, ĩtina wa makundi elĩ kũvĩtũkana ĩũlũ wa ateti ma kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa. Makundi aa, ĩmwe iimũkwata mbau mũyumbe wa Mvita, Abdul Swamad Nasir, na yĩngĩ iimũkwata mũtandĩthya Suleiman Shahbal. O tondũ Angelina Musee ũkũlivoti nĩ kana volisi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kũetĩkya methoi kũvalaany'a makundi asu. Mwendo wa saa 4 sya kĩoko kĩwanzanĩ kya Tononoka na kĩla kĩvangĩtwe kũtwaĩswa mũkutano, maũndũ maĩ maseo, ĩndĩ nduuthĩ syavikĩĩa kũkĩla na ila syavikĩĩa kũete visa mũthũku ũmbanonĩ ũũ. Ũũ nĩ ĩtina wa makundi elĩ na ala makũetwe nĩ aatĩĩi ma mũyumbe wa Mvita Abdulswamad Sharif Nasir na mũkũni wa viasala Suleiman Shahbal kũvĩtũkana na kũambĩĩsya nduuthĩ ĩkomanonĩ yĩĩ. Ĩtina wa kĩlungu kya masaa 4 ma nduuthĩ katĩ wa makundi aa me elĩ, maovisaa ma volisi nĩmalasimĩkie kũlikĩlĩĩla katĩ. Mimi nawaambia na nawasihi wana Mombasa. Naona watu wa Shahbal mwanizoma, sijui Shahbal wasimama women rep. Tujue kama Shahbal wasimama women rep. O na ũu wĩ vo, anaharakati ma aka kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa kĩko kĩu vanene, maiweta kana mũthenya ũũ wa aka nĩwaĩlĩte kũnengwa ndaĩa. Jamii ama wanawake wameweza kupigana ama kuweza kuleta mtafaruku katika siku hii ya siku ya wanawake. Ni jambo ambalo lazima wanasiasa wakikaa waweze kutambua kwamba visa kama hivi ama siku maalum za United Nation si siku za politics. Ni siku ambayo inaleta jamii. Sisi wenyewe, wanaharakati na idara ya United Nation wanajaribu kupunguza mambo kama haya, wao wanayaleta. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ndongo ii syĩ ilĩ kwa kũtũmĩa makundi aa kũvalany'a mũkutano ũũ. Nimefika Tononoka, watu wapigana, wanaume, watu wazima, watu wapigana mangumi, watu watoana damu, viti vya rushwa, watu warushiana mawe. Kwa nini siku ya kina mama wanaume wana behave namna hiyo? Na pia nina condemn hiyo kitendo kwa sababu Sharif Nasir na Suleiman Shahbal ni watu wazima na wanaelewa, wamekuwa kwa siasa miaka mingi. Kwa nini wanagombanisha wanawake? Siku ya kina mama inafaa ni siku ya kina mama. O na ũu wĩ vo, wĩtano nĩwaumwa kwĩ amwaitũ na amũika maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa ka siasa. Baina ya Shahbal, watu wa Shahbal na watu wa Abdulswamad, ni wakati mwafaka viongozi mweze kukaa chini, kuweza kuangalia hizi mizozo yataisha lini. Maanake kama wanawake tunahofia election hizi tutakosa watoto wetu, tutakosa mabwana zetu, tutakosa vijana wetu, iwapo watu wataweza kuleta pendo zao, interests zao kwa mambo yao wenyewe. Inakuwaje leo mnaleta kina mama, mmewavaisha madera yameandikwa Shahbal sijui nini, Nasir sijui nini? Siku ya kina mama ni siku muhimu. Kina mama, tafadhali, ninaomba muache kutumika, muache kutumika, kataeni kutumika. Saa hii si wakati ya kutumika, we've refused, tumekataa. Mimi hiyo kitendo imeniudhi sana kwa sababu hiyo kitendo imeniuma sana kwa sababu wenye kugombanisha wanawake hawako kwenye field, hawako kwenye uwanja. Wako mahali wapigiwa simu, kimeumana, kimeumana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.